إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. АллахӀ бу вай хастам кхоччуш хилла болу, цу Деле орца доьху вай, цу Деле гечдар доьху вай, цу АллахӀца массо а вочу, вай синошех йолу вочу Ӏамалшех лардалар, Ӏалашдалар доьху вай Дала шайн нисвинарг, и цу нийса некъа тӀера дӀаверзава, тилва да а вац, Дала шайн нисвина воцург нийса некъа тӀе нисва да а вац. Веза хилла волчу АллахӀ Дала шен доссийна долчу аяташкахь вайна деш амар дан, хӀай ийман диллина нах, шу АллахӀ Делах кхера, шаьш кхера ма деза, шу делла ма лойла, шу бусурба долуш бен. يا أيها الناس, хӀай нах, боху Дала, шайн Делах кхера шу, иштта Дела ву и шу цхьана сих кхоьллина хилла волу Адамах, Ӏалайхиссалату вассалам. Эцу цхьана сих цуьнан хӀусамнана а кхоьллина, зуда а кхоьллина, цуьнан шина адам хӀокху дуьненан букъа тӀехь дуккха божарий а, зударий а баржийна Дела ву и. АллахӀ Делах кхера шу, иштта Дела ву и, цуьнан цӀерца аша доьхуш хилла долу. Шайн гергарлош дӀахадолчух Ӏалашло шу, кхера шу, бакъалла и АллахӀ Дела шуна аша лелош дерг хууш ву, цу Делан Ӏуналле кӀелахь ду шу, цу Дела, АллахӀ Дела хьоьжуш ву аша лелош дерг. ХӀай ийман диллина нах, АллахӀ Делах кхера шу, аша олуш дерг нийсаниг, бакъниг, хьакъниг дӀаолийла аша, аша нагахь санна бакъдерг дийцахь, Дала шун Ӏамалш тайийр ю шуна, Дала шун къиношна гечдийр ду. АллахӀан муьтӀахь хилларг, Делан Элчанна муьтӀахь хилларг милла валахь, бакъалла цхьа а шеко йоцуш, боккха толам баьккхира цо. Амма баъд, цул тӀаьхьа, лийна ма Делан лайш, вайна ма-хаъара, уггар дика дош, уггар дика къамел и Делан дош ду, Дала даийтина долу Къуръан ду и, уггар дикачу нийсох ша дика хилла йолу нийсо, и Делан Элчанан некъ бу, Делан Элчанан нийсо я, цунна, цуьнан дезалшна, асхьабашна, Делера салам-маршалла марша хуьлийла. Вай Аби ХӀурайрат бохуш пайхамар сахьаби ву хӀара, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цуьнан дешнашкахь Делан Элчано олуш дуьйцуш хезна цхьа дийцар дан цунна, кхале догӀу доцучу къематдийнахь, цу АллахӀан ӀиндагӀехь хир йолу ворхӀ тобанах лаьцна дуьйцуш Делан Элчанан дийцар ду. Дала кхале догӀу доцучу къематдийнахь маьхьшар майданехь адамаш дендина, чу са а даладина, барт хаттаме, кхеле хьагулдинчул тӀаьхьа цхьа а ӀиндагӀ хир дац и Делера, и Ӏарш ӀиндагӀ доцург, тӀаккха АллахӀ Дала и барт хаттам дӀаболабаллалц, и кхел дӀайолаяллалц и адам хьуьйсуш Ӏаш хир ду боху эцу маьхьшар майданехь. Ахь Делан Элчано хьахийна цхьа ворхӀ тоба я вайна, эцу тобанах хила вай бахьанаш лелада деза, ахь и ворхӀ тоба АллахӀ Дала шен ӀиндагӀехь кхобур я боху. Мерах зӀаьнарш эцу малхо бага а ца беш, малх герга балор бан адамашна, тӀаккха эцу малхо хӀуне чӀогӀа хье бага а беш, адамаш шайш йина Ӏамалшка хьаьжжина, шаьш летийна къиношка хьаьжжина, шаьш балле хьалха тоба а ца деш, Делан герга белла болу нах иштта Дала денбича, эцу малха бухахь йолу зӀаьнаршкахьа шайн хьоцараллехь хир бу боху уьш. Цхьаболчеран хьоцар хьекъаш тӀе кхаччалц хир ду аьлла. Кхечеран насташ тӀе кхаччалц, цхьаболчеран юкъ йохкучулц, цхьаболчеран дегӀа тӀе хьаладолуш хир ду аьлла. Царех хир бу боху цхьаболу лайш, шаьш летийна къиношка хьаьжжина эцу барамехьа лаге кхаччалц эцу хьоцараллехь. Цхьаболуш маьрша хир бу боху. Эцу цхьа тоба хир ю, ворхӀ тоба ю кхузахь, коьртане билгалъяьккхина Делан Элчанан хьадисехьа, АллахӀ Дала шен ӀиндагӀехь кхобур йолуш. Ӏарш ӀиндагӀ ду и, Делан Элчано билгалъяьхна я вайна и тобанаш, царех цхьалха тоба, имамун Ӏадилун, нехан юкъахьа нийсо еш хилла волу имам ву. ТӀаккха шолгӀа тоба, кегий нах бу, жима къонах ву, Далла Ӏибадат деш, АллахӀан Ӏибадат дарга хьалакхиъна волуш. ТӀаккха кхоалгӀаниг: ورجل قلبه معلق في المساجد. Цхьа бусалба стаг ву, кхузахь билгалваьккха Делан Элчано, шен дог маьждигах хӀоттадаьлла. Даиман оцу маьждиге вахаре шовкъе волуш, шен балхахь валахь, доьшуш валахь, даиман шен хан лохуш, маьждиге даиман дог хӀоттадаьлла дара цуьнан оцу маьждигашца. ТӀаккха ши къонах вуьйцу пайхамаро, ши къонах вуьйцу, ши стаг вуьйцу Делан дуьхьа вовшийн безаш хилла болу, дуьненан даьхни а доцуш, дуьненан даржа а доцуш, Делан дуьхьа вовшийн везина волу ши накъост ву, ийш оцу Делан ӀиндагӀахь хир бу. Делан дуьхьа вовшах кхета ийш, Делан дуьхьа вовшах бовла ийш, тӀаккха кхин цхьа къонах ву, хаза йолуш хилла, даржа долуш йолу, хьал долуш йолу, зудчо шега, шийца хан яккха аьлла, зина дан кхайкхина волу къонах ву, ша Делах кхоьру, ша АллахӀах кхоьру аьлла юхаваьлларг ву. ТӀаккха цхьа къонах вуьйцу кхузахь оцу тобанех хир волу, сагӀа делла хилла волу, Делан дуьхьа. فأخفاها, и сагӀа къайладаьккхина цо, къайладаьккхина маьӀна хӀун ду санна, рияъан доцуш, нахана шен гахьара, хазахьара бохуш, и сагӀа даьккхина волу, шен сагӀа дӀаделла волчу хьенехан-минехан тӀех ца тухуш, цунна бехк а ца боккхуш, шайх хьал тадийнера бохуш, цунна тӀаьхьа хала ца дуьйцуш, Делан, цӀеначу Делан дуьхьа дӀаделла долу сагӀа, и волуш волу стаг Делан гергахь оцу ӀиндагӀахь хир ву аьлла. ТӀаккха тӀаьххьарниг Делан Элчано оцу ворхӀ тобанах вуьйцуш волу къонах стаг, оцу юкъа зударий а богӀу, кхузахь رجل аьлла хьахийна, хӀунда зударий оцу богӀуш, цига юкъа богӀуш болу дела. ХӀунда аьлча зударий а божаршна тӀаьхьа безаш бу хӀокху бусалба дин шарӀ Ӏилмангахь, Ӏибадат даргахь, Дела хьахоргахь. ХӀара тӀаьххьара волу стаг, иза Дела хьахийнарг ву, ша шен дегӀаца волуш. Ша шен дегӀаца волуш Дела дага а веана, оцу Дела хьалха шен дӀахӀоттар, Делах кхерар совдаьлла дегачехь, бӀаьргех хи даьлла волу стаг ву и. Иштта и ворхӀ тоба ван Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисчехь йийцина. ЦхьалгӀаниг вай хьахийнарг, дуьххьарниг вай хьахийнарг, иза إمام عادل, и ворхӀ тобанна юкъа вогӀуш, цу АллахӀан Ӏарш ӀиндагӀахь хир волу имам, куьйгалхо ву и. Имам аьлла Делан Элчано вай билгалваьккхина и, муьлхха куьйгалхо ву и. Коьрта верг, хьалхаваьлла стаг ву и, нахана жамаӀат, жумӀат деш хилийла и, къеда хилийла и, муфти хилийла и, кхел еш шарӀ судехь хьалхаваьлла стаг хилийла и, и волуш волу стаг нийсо и еш валахь, адамашна юкъахь, цхьа кхеле даьккхина долчу хӀуманан балхашкахь, я цхьа шина стаг юкъахь машар бойла цо, я оцу шина стаг юкъахь нийсо еш хилийла и, и нийсо Дала, Делан Элчано ма-бохху, и дӀахӀоттош, и нийсо еш, и нийсо лелош и валахь, цо нийса кхел еш елахь, нийса куьйгалхо цо леладеш делахь, хьаькам цига юкъа вогӀу, хьехархо цига юкъа вогӀу, нахана хьалхаваьлла стаг ву-кх и. Шина стагана бен и хьалхаваьлла вацахь, Дала ма-бохху и нийсо еш валахь, Делан Элчано ма-бохху и нийсо еш валахь, и волуш волу стаг оцу Делан Ӏаршин ӀиндагӀахь хир ву. ХӀусамда хилийла и, хьалхаваьлла стаг ву-кх и. Шен хӀусаман хьалхаваьлла хилийла и, Ӏуналла деш царна, я жамаӀатан хьалхаваьлла хилийла и, цхьа дикане, воне а веана, наха хьалхаваьккхина хилийла и, чӀир хилийла и цигахь, йита езаш, цхьа хӀума къасточу хьалхаваьлла ву и, Дала, Делан Элчано ма-бохху и нийсо еш валахь, Дала шен ӀиндагӀехь и волуш волу стаг, и бахкаш болу имамаш, и хьалхабаьлла болу нах, иштта Дала шен ӀиндагӀехь кхобур бу аьлла. И волуш волу стаг إمام عادل, вай Делан Элчан хьадисехь, цо дина долчу доӀан жоп хила аьлла. Нийсо еш волу къеда валахь и, муфти валахь и, куьйгалхо валахь, нийсо лелош волу, оцу стаго дина долчу доӀан Дала доӀан жоп луш ду аьлла, вай Делан Элчан деана хьадис ду аьлла. يا أيها الذين آمنوا, Дала вайга амар деш ду. Хьайн цхьа диканехь, вонехь хьалхаваьккхина хилча, хьо куьйгалхо хилча, хьо хьаькам хилийла, хьо милла хилийла, хьо нахана хьалхаваьлла хилча, хьо цхьа нийсо ян езачехь, ахь цигахь, Дала Къуръан чохь аларх терра, хӀай ийман диллина нах, шу хуьлийла дӀахевтина нийсонан тӀехь, бакъонан тӀехь, АллахӀан дуьхьа, Делан дуьхьа тешаш долуш шу, шаьш, шайн тӀебеана болу болх, нийсонца чекхбоккхийла аша Дала дина вайна амар дан вайна. Хьайн гергара стаг валахь и, хийра стаг валахь и, вевзаш валахь и, хьан цӀийнан олах валахь и, нийсо бакъо йолчохь къасто дезачохь хьуна тӀедеана долу, хьуна тӀебиллина болу болх Дала, пайхамаро ма боху, оза безам а ца беш, и чекхбоккхийла ахь боху, хьо декъала хир ву, Дала хьуна диканца бекхам бийр бу, цу АллахӀан ӀиндагӀахь хир а ву аьлла. ШолгӀаниг вай хьахийнарг شاب نشأ في عبادته, и шолгӀа тоба, и жима къонах ву и, шен жима волуш дуьйна дӀа бакъонна тӀе кхевдаш, шен жима волуш дуьйна дӀа ислам динехь, бусалба динчохь, шен ламазца, мархица, тӀаккха нехан юкъахь леларца, гӀиллакхца, масала, шен дуьненахь хила болу кхиамаш ший, эхартан беш болу кхиамаш ший, деца-ненаца дика хиларца, масала, Делан элчан суннат метта тӀехь доцуш, шен Ӏамалшкахь хьагучудоккхуш, гӀиллакхе волуш, деца-ненаца, шийцинчу, хийрачунца, воккхачунца гӀиллакхе волуш, жима волуш дуьйна дӀа, АллахӀан Ӏибадат даргехьа, шен маьрша дог долуш, дегчохь хьагӀ а йоцуш, дегчохь гамал а йоцуш, хьалакхиъна волу жима къонах ву Делан элчано вуьйцуш, метта тӀехь цӀена а волуш, шайн олуш долу дош буьйха дош ца олуш, нийсаниг, цӀенниг, хазниг олуш, массо а вочу буьйху хӀуманна гена а ваьлла, шайн олуш дерг, шайн лелош дерг гӀиллакхе а долуш, нахаца гӀиллакхе волуш, шен чохь гӀиллакхе волуш, АллахӀан Ӏибадат даргахь хьалакхиъна болу жима къонахий, уьш Делан гергахь, эца Ӏарша ӀиндагӀахь, Делан ӀиндагӀахь хир болуш бу аьлла Делан элчано. КхоалгӀа тобанна юкъа бохуш, хьахийнера-кх вай ши къонах, ши стаг, ши доттагӀо, цара юккъехь гергарло а дац, хийра нах бу-кх уьш. Вай доттагӀий, вай накъостий, масала, вай бусалба веший, Делан дуьхьа вовшийн дикане-воне дӀахӀутту уьш, Делан дуьхьа вовшийн хьашалгӀа а оьху уьш, гергарло а леладо цара, дуьненан бахьана долуш лела ца до цара и шайн юкъаметтиг, дуьненан бахьана долуш яц цара, юкъахь гергарло а дац цара, я дуьненан цхьа балха бахьана долуш, я цхьа дарж дезаш, я цхьа даьхнаш тӀаьхьабевлла, масала, шаьш лелош дерг шайн юкъаметтиг АллахӀ цӀеначу Делан дуьхьа ю цара, Делан дуьхьа вовшийн царна тӀе а боьлхуш, дикане-воне а оьхуш, вовшийн гӀончий бу уьш, Делан дуьхьа вовшашна тӀе оьхуш бу уьш, шайн доттагӀалла Делан дуьхьа лела а деш, цӀеначу Делан дуьхьа шен бусалба ваша веза а везаш, иштта вахар цунна чекхенга чекхдаьлла делахь, Дала кхана догӀу долчу къематдийнахь и ши бусалба стаг, и ши къонах, уьш Делан Ӏарша ӀиндагӀахь хир бу аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Далла муьтӀахь хиларгахь, Далла Ӏибадат даргахь, цӀеначу Делан дуьхьа до цара юкъаметтиг, ахча дарх, даьхни дарх, дарж дарх, хьаькам варх аьлла, йоккха топ яр, герз дар аьлла, куьйгалла хир ву аьлла, и бахьана а доцуш, хӀокху дуьненан бахьана а доцуш, цӀеначу Делан дуьхьа шайн юкъаметтиг, гергарло, шайн вежаралла чӀагӀдеш, леладеш хила болу нах Делан ӀиндагӀахь хир бу аьлла. Делан элчан хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, и бахкуш болу нах, хьо Делан дуьхьа хьайн бусалба вешан хьо везаш валахь, кӀайн минбарш тӀехь хир бу аьлла уьш. Цара тӀера духар لباسهم نور аьлла Делан элчано. ТӀе дуьйхина долу духар нурех лепаш хир ду аьлла цара. Шайх хьал хьадолуш нур лепаш хир ду аьлла цара, пайхамарша гӀазотехь болу Делан гергахь, шахӀидаш олу-кх вай Ӏарбо маттахь царех, шайн синош дӀаделла хила болу, царна Дала делла долчу даржана сатуьйсуш хир бу аьлла уьш. Оццала Дала хьайн цӀеначу Делан дуьхьа бусалба стаг везаш хилча, Дала оццал даржехь хьо соввоккхуш ву кхана догӀу долчу къематдийнахь. ТӀаккха ши стаг хьахийна, и ши стаг вай вийцара, хӀокху дуьненан вахарехь дуьнен бахьана долуш бац уьш вовшах кхеташ, цӀеначу Делан дуьхьа, иштта шайн валар тӀедаллалца вежаралла, бусалба вежаралла леладина нах, уьш Делан гергахь, АллахӀан ӀиндагӀахь хир бу аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ЙоалгӀа тоба, уьш бусалба нах бу, уьш шайн дегнаш хӀокху маьждигах хоттадаьлла. Хоттадалар бохург ду, даиманна церан лаам хӀун бу шайн вахарехь, и синтем лаха хьадогӀур дара-кх, хӀунда аьлча хӀокху маьждиг чохь Дела хьехавеш, Къуръан дешарца, Ӏибадат дарца синтем хуьлуш бу хӀара Делан хӀусамаш я, хӀара маьждигаш, хӀокху хьо хӀусаме хьавеача, АллахӀ Дала хьуна дуккха совгӀаташ луш дан, синтем ло хьуна Дала, малайкаш ший гергахь, Делан гергахь малайкаш вуьйцу хьо, масала, тӀаккха АллахӀ Дала сина паргӀато ло хьуна, масала, хьан беркат сов долу вахарехь, хьан леларехь, хьан хӀора боккхуш болу когаца Дала хьуна дика а дӀаяздо, хьуна тӀе къа а дӀадоккху аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Делан дуьхьа шайн дегнаш хӀокху маьждигах хоттабелла болу нах, иштта Делан ӀиндагӀахь хир болуш бу, Ӏуьйра ламаз хилийла и, тӀаккха пхьуьйра ламаз хилийла и, шен аьтто баьллачу хенахь, балхаца, некъаца, вахарца, муьлхха шен уллу долу маьждиге воьдуш, тӀаккха АллахӀца юкъаметтиг маьждигехь дог хоттаделла даиманна, хӀара маьждиг дезаш, хӀара маьждиг безаме хеташ, кху чохь яха цунна даиманна ойла, кху чуьра вада гӀерташ вац и, шен чу веача синтем барца, синтемца жамаӀат дӀахӀотто цо, жумӀат дӀахӀотто цо, АллахӀан Делан дуьхьа Ӏибадат деш хилла болу нах, шайн дегнаш хӀокху маьждигах хотталарца, Дала ийша шайн ӀиндагӀахь кхобур болуш бу. Цу АллахӀ Дала кханалехь догӀу долчу къематдийнахь вай шен ӀиндагӀех ма дохийла, Дала эцу тобанашех дойла вай. أقول قولي هذا, АллахӀ Деле ас, астагӀфируллахӀ, гечдар сайна а, шуна а доьху, кхиболчу бусалба нахана а доьху, Дала беркат совдоккхийла вай вахарехь. أستغفر الله. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Вай сийдолу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен бакъ хилла долу, цӀена хилла долчу дийцарехь, хьадисехь юьйцуш ворхӀ тоба я вайна, тӀаккха эцу ворхӀ тобанна юкъара пхелагӀа тоба, Делан Элчано юьйцуш хилла йолу, иза кегий нах бу, жима къонахий бу уьш, шайн дегӀан лаам зуда яло герга а беана, тӀаккха хаза хилла йолу дарж долуш, масала, цхьана зудчо шийца хан яккха аьлла кхайкхина волу жима къонах, цунах أنا إني أخاف الله, и Юсуп-пайхамар юхара муха ваьллинера, и паччахьчун хӀусамнанас, эцу зудчо, эцу элано шийца хан яккха аьлла кхайкхина волу наӀарш дӀа а чӀагӀа, и пайхамар юхара валарх тера, إني أخاف الله, ша Делах кхоьру, ша АллахӀах кхоьру аьлла, царна тӀехӀоьттина цхьа а Дала кхоьллина кхоллар а дацара, и АллахӀ воцург царна тӀехӀоьттина тешаш а воцуш, إني أخاف الله аьлла, юхара ваьлла волу жима къонах ву кхузахь вуьйцуш. ХӀара вай хьахийна йолу, хьехош йолу тобанаш, церан лаам хӀун хилла, бахьана хӀун хилла, иза Делан ӀиндагӀехь уьш хилар бахьана, шайн дегӀан лааман тӀаьхьа ца баьзна уьш. Шайн дегӀан лааман юхара баьлла нах бу хӀорш. Хьо хьайн дегӀан лааман юхара ваьлча, АллахӀ Дала хьайн дегӀан лааман хьо юхара ваьлла, хӀара хьахош йолу, хьехош йолу Ӏамалшна хьо тӀаьхьавезча, Дала хьо эцу ӀиндагӀе кхачаво. ХӀокху дуьнен чохь йоккхуш йолу хӀара жимма барам болуш хан, кханалера догӀу долуш къематдийнахь йолу хенца, ханца юхка ца юхку хӀокху наха, хийца ца йо хӀара хан. إني أخاف الله, ша АллахӀах кхоьруш ву олий, зинах юхара ваьлла хилла волу жима къонах, иза Дала шен ӀиндагӀехь латтор волуш ву, кхобур волуш вела. Эцу кханалера догӀу долуш къематдийнахь и цхьа дийнан барам, вай Делан Элчан дийцаршкахь, асаршкахь деана дан, 50 000 шарахь дӀаьхлур ду аьлла. До иштта боккха барам болуш хир ду аьлла, оццул хан хир я аьлла. Бусалба стагана Дала лацдийр ду аьлла и ши ракаӀат ламаз дар барамехь. Керста нахана, мунафикъ нахана, мушрик нахана, Делах баьлла хилла болчу нахана Дала иза 50 шаре, оццул эзар шаре дехлур ду аьлла и къематде аьлла. ТӀаккха эцу дийнахь رجل تصدق بصدقة, шен валле хьалха Делан дуьхьа, шен, Делан Элчан хьадисехь, шен аьтту куьйгаца делла хилла долу сагӀа, аьрру куьйгана гуш доцуш, и волуш волу стаг Делан ӀиндагӀехь хир ву аьлла Делан Элчано. Цуьнан маьӀна муха хуьлу, цуьнан кхетам муха хила, нахана рияъна а доцуш, нахана хазахьара, нахана гахьара аса хӀара луш долу сагӀа бохуш, шен нахала вала а ца лууш, къайладаьккхина сагӀа дан хӀокхо. И сагӀа даьккхинчул тӀаьхьа тӀех ца тухуш, дуьйцу ца дуьйцуш, нехан юкъахь ас хьенехан, минехан хьал тадинера, ас оццул сагӀа деллера, оццул ахча деллера цунна, сагӀина цунна хьал тадинера ша бохуш, тӀеххьара дуьйца а ца дуьйцуш, ша делла хилла долу сагӀа къайладаьккхина хилла волу бусалба стаг, ша делла сагӀа Дала шен ӀиндагӀахь кхобур ву аьлла. СагӀа гучудаккха дезаш меттиг хуьлу вайна, къайладаккха дезаш меттиг хуьлу. И гучудаккха дезаш долу и сагӀа, дукхахьолахь закат хуьлу и, хьал долчу нехан юкъахь, хьал долчу стаго га а гуш и сагӀа делча, Делан дуьхьа, кхин болу хьал долу нах хьагӀе а, кхин болу хьал долу нах яхье а бохуш, хьажа, хӀара а ву хьал долуш, ша ма ву хӀара санна дарж долуш, хьал долуш, даьхни долуш, аьтто болуш, ша хӀокхул гӀолехь ву-кх аьлла, иза цунна дог меттах доккхур долуш, цунна цхьа жима шовкъ хир йолуш, иштта хьалехь, иштта меттехь, иштта мажлисехь цо делча, га а гуш и сагӀа, иза хастаме ду бусалба динехь. И дикачу агӀор дуьйцуш ду. Амма ша луш долу сагӀа деллачул тӀаьхьа, нехан юкъахь дуьйцуш хилла волу стаг, и гучудоккхуш, рияан, ша делла хилла долу сагӀа оццул деллера ас, оццул хьалаш тадинера ас бохуш, тӀеххьара дуьйцуш волу лай, цунна сагӀа Дала дӀадоккхур ду, дешна дӀадер ду и, кхана догӀур долуш къематдийнахь карор дац цунна. И сагӀа иштта лучул а Дала Къуръан чохь, Ӏазза ва Жалла, аьлла-кх, гӀолехь ма дара цунна, диканиг де алар, вониг ма де алар. И сагӀа дӀадолуш ду хаам беш бу-кх АллахӀ Дала. Мел цо хӀара дуьне дуьззина дато, дашо даларх, нехан хьалаш тадарх, маьждигаш духарх, гӀуш бахарх, цо мел диканна шен ша долу даьхни Делан некъа сагӀина дӀадаларх, иза цо нахала доккхуш далахь, цунна рияан далахь и, ша гахьара, хазахьара, ша нахала валахьара бохуш, ша оццул комаьрша ву аьлла, нахана, нах тӀекхиахьара бохуш, и леладеш хилча, и сагӀа дӀадер ду цунна, кхана догӀу долуш къематдийнахь карор дац цунна и. ТӀаккха эца ӀиндагӀехь хир а вац и боху. ТӀаккха тӀаьххьара тоба вай АллахӀ Дала хьехош йолу, оцу Делан Элчан хьадисехь декъала хир йолу тоба ю иза, тӀаккха, «رجل ذكر الله خاليا», ша шен дегӀаца волуш, Дела хьахийна хӀокху Къуръан дешарца, масала, «Ла илахӀа иллаллахӀ» аларца, «СубхьаналлахӀ» аларца, массо а тоба деш ву хӀара, масала, дахка а ваьлла, реза воцург ву кхунах даьлла, масала, муьлхха Дела хьахош долу дешнашца Дела хьехавеш волу стаг, зуда ялахь, стаг ялахь, жима къонах валахь, бӀаьргех хиш долуш, и Дела дагавеана, цу АллахӀана хьалха ша дӀахӀоттар хилар, масала, шех АллахӀ реза воцург гучудаьлла тоба деш дахка а ваьлла, цунна бӀаьргех хи долийла, масала, Дела дага а веана, цӀеначу Делан дуьхьа бӀаьргех хи даьлча цунна, АллахӀ Дала эцу тобанах вийр ву боху и, эцу ворхӀ тобанна юкъагӀур ву боху и, Дала шен ӀиндагӀехь кхобур волуш ву. ХӀара йоцург тобанаш вай динехь дукха еана хӀетте, вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и ворхӀ тоба вайна билгалъяьккхина, цхьаболу нах эца ворхӀ тобанна дакъана юкъабан йиш йолуш бу, массо а эца ворхӀ тобанна цара йина Ӏамалш, и Ӏамалш ницкъ кхочуш ду вай. Вай Ӏеламнаха билгалдаьккхинарг хӀун ду? Хьайн ницкъ кхача барамехь, хьайн гӀур долчу барамехь, эца ворхӀ тоба Делан Элчано йийцина йолу муьлхха а цу цхьана тобанах дӀакхоьтийла хьо боху. ХӀокху дуьненан вахарехь хьайн ницкъ кхочу барамехь, хьайн са лаге кхачале хьалха, хьайн дийна а волуш, хьайн могуш а волуш, эца ворхӀ тобанах, муьлхха а тобанах дӀакхета хьажа, цу ворхӀ тобано йина йолу Ӏамалшех цхьа Ӏамал яйя эца Делан гергахь, кхана догӀу долуш къематдийнахь, эца маьхьшар майданахь, цу АллахӀан ӀиндагӀехь хир волуш, цу АллахӀан комаьршалле эца ӀиндагӀехь хир волуш бахьанаш леладе боху вайна Ӏеламнаха, вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу тӀехь вай шовкъе до. Цу веза хила волчу АллахӀ Деле вай доьху-кх, Дала шен эца ӀиндагӀех вай даладар, АллахӀ Деле вай доьху, хӀокху ворхӀ тобано йина йолу Ӏамалш вай дегнаш чохь шовкъ сов яккхар, тавфикъ лар, АллахӀ Дала вайна тавфикъ далар, вай дегӀан меженашкахь хӀара Ӏамалш хьан гучуволуш хиларца. Цу АллахӀ Деле доьху вай, вайн къиношна гечдар, вовшийн вайн дезар, цӀеначу Делан дуьхьа вовшийн вай лерам бар, цу АллахӀ Дала хӀокху дуьненан вахарехь диканашкахь совдохийла вай. Цу АллахӀ Дала кханенах догӀу долуш къематдийнахь хӀунда дика а лойла вайна, ялсаманин ю и, маьрша могуш оцу ялсамани чу Дала вай кхача а дойла. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وأقيموا الصلاة.